te. Hoilai ka gam he ti uva tuni hi gam ka nga diu, ka gam nga nauva ka thi thei u le. Kan ko te wa ja ta ti uva le sei so kai tau. Haosa kahin, lamkai kahin. Kajo chana thi ho lem ding kahin. Thil chung hijongle, ichan geiya hin puilhung uva Pathen chu kathangvah e. Tuni nikho a tohkhompi lamkai ho, Kuki Inpi CSO lamkai ho, lhanglang a lamkai ho, iju ngaitah ho, insung mite ho, nabonchauvin, Secretary Chief Association President kahina kajana sangpen kahin tiuvin ahi. Amasapen in kahoulim masangin, Secretary Chief Association in jong, tunia hi tumpon kakhu diu ahi. Tunin ipi a pat a ipi a sei ding ham ti kahepon. Ahin, kajo ngaite ho, nangho hi nathukhel diuva thi nahipoi. Inam gal lal dia thi nahi. Haosa ten nagam nakinga diu tia, na u na pa khel a gam nga thi nahi. Gam leiset hi nanga ahi ti hi kaphondoh ahi. Tuni kichat diu ham? Thing ama gam nga diu ahi. Amani hi tuni vet, ivet tolai koi diu ahi. Ibola khoi dalhau ham? Asuhkhel ham tunia hi, Letkhong gam hin. Samsang samchom kam ven tiva, gam nga dia dei sol sao lo haosa ho. In 25, in sagi ka, in thum thia, jou keu na ka uva, theng, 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 theng na tiva, anel tho e na ga kiti uva, na kipost mo. Na jao chao lou ham kati e. Ngai ma hih uvin. Sum don dan in na fit uve. Election dan na fit uve. Ei le ei kibol in na fit uve. Gal a ding in na fit pouve, kigel pha uve kati e. Hoilai ka gam he tiva tuni gam ka nga diu, ka gam nga nauva ka thi thei u le. Kan ko te wa ja ta diu le sei so kai tau. Haosa kahin, lamkai kahin. Kajo chana thi ho lem ding kahin. Kipana kalem kha lou lai chu tuni chan gei ahi. Hijeh chun tunin kanaote ho sese hi, Sadar Chief Association haosa jousen, gam nga, gam leiset ngailu a, agam a, gam nga na thi nahi ti het jing na, tumpon kakhu diu ahi. Haosa hung doh uvin lang. Ka khan ni kho na. Gam nga pa haosa pu san pu pi dang ta. Kan ko te ho. Ka pu na ja ka sei. Kingai thei pu te. Atah jong ka sei. Kin ka jou ka sei lou. Hijeh chun, ahivangin tuni hin, kan ko te ho, hiche lungthim a hi pan i la uva, i gam leiset i dalkhum diu hi, ka sopi ho ban gam leiset dinga thi ngam ta, kei jong ka thi ding ahi tia, eiho jong kipe doh uva, i gam leiset nga dingin, Sadar Chief Association President hena, jal a, achaina keiya temna kanei ahi. Tam sei tapong kati. Kakipah e. Jani chun thilsoh kajan ka imu thei pon. Sun in kei kathouvin, WhatsApp media kaven. Thu kisei le kangai tata khat mai. Eiho lang kikhol u te haosa ho jong. Khonei chacha, in 20, 30 to 10 to, khon nanga jou ding ti ve to. Kalunghang tana. Sam som sam sao kei ta vivi kahi tiuva. In 20 bon. In mi 30 nanga uva. In sagi mi thum na tia. In 100 cheng la kathina lam hepou nate kati. Kan hu te ho. Asia kasei, kaponna ja kasei. Chuchu, kaga sei hin. Angai ma nam jongle. Ngai ma hi tau adih kasei chu. Tunin haosa te. Gam kingau te, gam kingau te. I gam leiset hu hu te. I gam leiset dalha pou te. Iti u chu thupi pen chu me haosa ten. Tuni ipi ham kasei diu a. Kan gu te ho. Hijeh chun, tuni tha pen pan lau tin, kan gu te ho. Chate ho jouse nang gal muna, mobile dalha uvin tia na lamkai hon haosa kaiya kasei ham kati. Mobile kap dinga gal nabol ham. Ahilou le na thal dalha u mobile hoi tata kichom lang, na kap le le tang vo. Along keu pia theng, theng, theng nati uva, anal tho ve nakiti uva, ipi nan to ding ham tile, akhina milong pa in. KRN, KNP, attack abol a thilsoh hin. Tunia ke NNC and IM, kele ZUF in eingo hu na jachat lam Kuki chate na min hoi an ka mai ti chu. Jachat na thi jong du ong. Kithi chai le kati chu. Mi sei thei hiu chu me. Hijeh chun kigel phau te kati e kan gu te ho. Kigel phau te. Pu le pa ten. Thina hung lom a thal gal na do. Guerrilla tactics a chom chom a po uva. Ambush a bol uva. British te asan uva. Gal na do chu la. Melmate hoilai lam lha dam, hoilai ambush kabol ding to, eiho jouse, aboncha i lam lha uva ambush a lha keu se hiu. Tunin, ya ni hong chun kai chula, pasal hiu chula, in sagi kahal la, long thum a thi chu, mun chom khat a jong, nga thi ti tai ya sa tang vo. Kan gu te ho. Hijeh chun tuni hin sei ding kahepoi kan gu te ho. Ka kinepna thon e. Haosa te ka kinepnau thon e. Nei thonsah hi ve. Avel in. Ti hi achaina kasei nom hi. Damsel u te. Nei ngaidam un lang, kasei lou ding beh khat jong, mipi atam in. Thuphon khat jong kaga nei nom in. Kahoulimna chan chu ngang kating.